Mai le whaamsinonga mawalunga o le sangafua le asatolu se fulo mati. O le awha awau le whaamsinonga po o le talo sanga le HRPP. Ina ua whalea o ngā ina le whaamsinonga lana talo sanga mo se tau whinga le tū mau le whaangau yo ina bloketi. A tina e, ai whaatali se whaai unga le whaamsinonga. O le tangi le HRPP, sa whaasanga i le whionga le palemia, tanga luengo tinam tamaita i malemalo Samoa. Peitai, talwai ua le talia e le whaamasino le tal sanga le HRPP mo se tau whinga le tū mau le bloketi. Ua whaatonu ai le whaamasino sili Justice Perese, le toi avatu le mta upu lea i le lisi o mta upu tau whaamsinonga e wala au yona luma, i le afol se fulu le soiva o aprilo le stofi. Ai au fo'i i tū whaamasino, ona tā pena e whaatalanoa le taimi tāla whenga iai mō whaamomonga, ma le tā penanga o mō le mau. Ko whaatunuina ai fo'i le listala e whaatulanga se taimi mō le aso. O le whaamsinonga le nei le vai aso o le aso se fulu tolu iulai lua o luono. Ai o le talo sanga le HRPP, e whaasanga i le ta iala o whaafoe ai le ploketi o atina e miliona ai tū malo. O le aso lusu whao au kuso lua o lua whaa. Malu i ai e le HRPP tū whaaltu la fono o le tō whinga o tai fono fono whaawai. E pe o na whaia le māloia i anu ani lua o luono. Ma whinau mai ai le HRPP o le ta iala lea malona whaatinonga i nai tausanga ua tonai. Lo langolongo i nai le avea o le whaipule o le HRPP pe ato e fo mai le pālo ta tele lua o lua lima. E ta tawana avea ma tai fono le fono whaabaya lo nei tū mālo. E neisi o Tala, ua talo sanga ina nei le sa avea masui pa le mia le fionga toe lupe o ne se mopo mulinuku. E toe ino le whaai unga le whaamsinonga whaasanga i lona no fua i le pāle mene le ua whaamuta le whaamsinonga o pālota. Ina ua whaamao ni alo na whaio awala whaalatua. E ala le selau lima sfuta la na ave i se ulungali e le imwhaiono o atu e whaaleo la mo le mau i le whaamasinonga. O le asunga fua le vai aso nei le ana wala awai e le ofisa whaasalalau o le malo. Le whaio se whailo inga le fionga le pāle mia mal au whaasalalau. Whaatatau i le manuina o se mata upo po o lana announcement. Peita eo o atu le au whaasalalau e le o se manu le fionga i le pāle mia la au le mali to pula tai vau. Ai o le press conference po o le fono ma le fionga i le sui pāle mia i le whaalau loa ina o lona whaase ese ma le no foa. Ai se Italia lana talo sanga ua toe avatu i le whaamsinonga. E toe ilo ai le whaai unga le whaamsinonga whaatatau i le no foa lo nai tu malo. O le so sa tu ina tuai ia talo sanga le fionga i le li pāle mia ina ia o fase tu angalu me tu finga sui palmia e me se le sui kabineta me le ai sui kabineta ai se fina wina e le tu langa o to ai le fai unga famsilonga wala sol nei wa sa tu na tu ai fonga famsilonga le tar sanga ale ina ia to iloilo le vaenga pe ona ia se temi sa loi e ia le vasenga loi tu langa pera ole nganga le nama fa moe. Masa ne lava mta upu tau whai unga o whaamsinonga tau pālota e le sa o fia i eise talo sanga toe iloilo. Peita ina tau e le fionga toe lupe i tusi tala. Ua avatu lana talo sanga i whaamsinonga mo le toe iloilo ina o le mta upu a tau sala ina ilen fua. Ma a fia i lana ia te tau wha ale whaabai. E tā si le tu malo leo o lo tātou whaatali. Se tala mai ofisa pālota i se taimi o lana pālota la ititi o vai maunga tolu ina ua wha ma vai lana whaipule. Mai le HRPP ua fia se e atu i le fast. Ma le tu malo leo whale ali li tasi. Ua wha lea o ngā mai fo i ele wha masinunga lona no fo i le pāle meni. Ma toe lu i atu nei e lona whaipule le fio ngā toe lupe. Inesi o Tala. O le soifua manuia ma le saunga le mua le talavau Samoa malona i loa o nanga mana umia e whasoa soani i lon tangata e ma whai o na ia maua ma awala iai le polokalame wha umi a le SVSG Youth le ua wha mai ai mal manuia ma mōri ma wina e tō tino polokalame lea mai le maketi sa le longa i sawai il whai ungol vai aso na te anei na mawai wha tala noanga ma talavau le maketi ai o le au whai pisi nisi o iai ai o le lautele sa mawhai o na tali fasili o whaatalanoanga. Ai o nga maua ma whaalau iloa. O le whaatalanoanga len maketi sa wai wailoa ai.
E au fo'i ona whaawawai le au wala whaatalanoanga i talavou le motua upolu. E tūwhai whaamtalanga i ailonga o na o atu le lautele o Samoa. Malato whaafitai ai talavou na ngā lulue volunteer ai o le lautele o le tunuu. Sa iai le nganga mala malamai whaatalanoa ma talavou o le SVSG. Ma tā upe ma wai suinga le lei mo lātou. E ui wala malam whaai ulpo kalame ai wai ai fo'i sona ia ai ile whaamalu si au i talavou o Samoa. I tō mai ai o le tonu o lātou whilwhilinga whai, malangolango i mea whai anuu. E tū whai whaamtalanga i ailonga o nao o atu le lautele o Samoa, ma lātou whaafitai ai talavou na ngā lulue volunteer ai o le lautele o le tunuu. Sa iai le nganga mala malamai whaatalanoa ma talavou o le SVSG, ma tā upe ma wai suinga le lei mo lātou. E ui wala malam whaai ulpo kalame ai wai ai fo'i sona ia ai ile whaamalu si au i talavou o Samoa. I tō mai ai o le tonu o lātou whilwhilinga whai, malangolango i mea whai anuu. Inesi o Tala. Tala turi loa mai mtanga luenga o leo leo lana proklame whaawa o le Say No to Drugs. Mol masina lava mati o le lona sfuta sia ile nei o aso talu ono whaia so suenga. Whaasanga ile toea a fia i o le esa a vea matangata whaingaluenga le malo. Afualo Daryl Ariu Mapu whaalua tau sanga o sapa whaalii a le isa manu fau. Ai o le tina e so otanga ia afualo Daryl. O ana saini afualo Mapu. Po o ana e whaafitu tau sanga o nu fau mapapauta. Ma le tamaita i o Vaifanua e tonu wha tau sanga o a le isa mato matangi. O le tamaita i lea na whaasa o loto i le taimi na maua whaatasi mua ai. Ma afualo Daryl leo sfainga foia leo me tau whala au whaasai nei tu sanga mutuanai. Peitai. O le toe a fiai so suenga whaia leo le silia malmea sa taluai. O se taunu ungal porkalame whaawa wal mtanga renga o whaia nei o le Say No to Drugs. O le asonga fua tolu sfulu o mati ananafi na tūla i umai i lātou nei il whaamsinonga mawalunga ma tatalai i tua i lalo tutu unga masani. E whaatali ai le aso sfulu tolu o apelila. E bala awaia lātou mata upul whaamsinonga i muli nuu.